Był sobie malarz, malował dzieci. Tysiąc kolorów miał na palecie. Malował włoski, malował noski. Malarz ten zwał się pan Marcinowski. Nie naprawdę, to nazywał się Zbigniew Stanisław Kupczyński. Chodził po polach, chodził po łąkach i pod oknami domów się błąkał. Miał w ręku pędzel i jakieś płótno, by małym dzieciom nie było smutno. Raz wymalował portret Beatki. Dziecko się śmiało, patrząc na kwiatki. Zielone morze, różowe domki, mała dziewczynka jadła poziomki. Był sobie malarz, malował dzieci. Tysiąc kolorów miał na palecie. Malował włoski, malował noski. Tak, malarz ten zwał się Zbigniew Stanisław Kupczyński. A potem nadeszła zima. Spadł pierwszy śnieg. Zasypał świerki w lesie. Głos kolędy zima niesie. Idą sobie trzej królowie, a za nimi pastuszkowie, krowy, owce i cielęta, bo to dzisiaj noc jest święta. Wszyscy idą do stajenki, do Jezuska i panienki. Idzie Andrzej z drobnym dłoni, idzie Kuba i Antoni. Nawet Boguś łeb zakuty, dla dzieciątka kupił buty. Idą starzy, idą dzieci, betlejemska gwiazdka świeci. Zasypało świerki w lesie, głos kolędy zima niesie.